Негізі, бауырлар, егер бір пікір таласам десеңізше, мен әрдайым ашықпын. Ол ішіңізде бұл тұқып қамаңыз. Интернетте, ВКонтактеге, Фейсбукқа кіріңіз, иә, иншалла. Сөйтіп, иә, мысалы, айтыңыз, мысалы, осындай сауалдарыңызға Аллах разы болсын. Жұрттың көкейінде жүреді, басқа болады да. Және де, бірақ бұл тұқып қалмаңыз да, осыны неғыла алмадым деп. Телефоным бар, басқа нәрселерім бар, ол нәрсені әрдайым пікір таласқа мен ешқашан жоқ демеймін. Иншалла. Аңжа, алейкум ассалам.